Une explosion survenue dans un dépôt de bouteilles de gaz butane a fait hier soir une victime, une femme, à Oran, selon la direction de la protection civile de la Wilaya. L'explosion s'est produite aux environs de 19 heures au niveau d'un commerce de vente de ce produit énergétique situé au bas d'un immeuble de 2 étages à Hay Oussama, dans la ville d'Oran. Les agents de la protection civile ont réussi à circonscrire les flammes après presque 2 heures d'intervention. Aucune information n'a été donnée sur les circonstances exactes de cet accident.